Cette semaine, le mannequin Shira-chan va donner de sa personne en se faisant électrocuter le visage. Ouh, ça promet.ボンジュール、なっちゃんです。私、最近ハマってる食べ物があるんです。それはですね、春雨という食べ物なんですが、皆さんご存知でしょうか？ですね、私、春雨はコンビニエンスストアで売ってる春雨のカップラーメンがあったりとか、あとはお家でもよく作るんですけど、春雨はこうなんて言うんでしょう、すごくヘルシーで食べても全然こうカロリーも気にならないし、すごい最近いっぱい食べてます。まずは東京のいろんな魅力を紹介するこちらのコーナーからご覧ください。ボンジュール、鎌田です。今回は秋葉原にやってきました。今日はどんなゲームが待ち受けているのか楽しみです。Aujourd'hui, Kamata se rend dans le quartier de la pop culture, Akihabara. C'est ici, dans ce lieu mondialement connu, que les cosplayers se rassemblent. Et c'est pour cette raison que nous y sommes venus aujourd'hui. Le réalisateur a décidé d'offrir une invitation à déjeuner pour récompenser les efforts de notre reporter si elle remplit sa mission. On se demande ce qui sera au menu. せーの。焼肉。わー、焼肉食べれるんですか？ Yakiniku. Les jeunes adorent ce plat qui consiste à faire griller soi-même de la viande sur un barbecue. Chacun commande autant de viande qu'il le souhaite. 大好きな焼肉をご馳走してもらえると聞いて大喜びの鎌田ちゃんですが、気をつけてください。今回はただじゃあげませんよ。今回はですね、秋葉原にちなんでこんなゲームを用意してみました。On dit qu'ici, il suffit de poser en portant des vêtements de maid pour que les gens s'approchent et qu'une séance de shooting démarre. C'est pour vérifier cette rumeur que Kamata va poser pendant 30 minutes en costume de maid et évaluer le nombre de photos prises. Le jeu est simple. Si elle a du succès, elle mangera du yakiniku. Mais commençons d'abord par tester en pleine rue sa popularité sans costume. Personne ne sort son appareil photo. Des gens passent avec un appareil photo, mais Kamata ne les intéresse pas du tout. Résultat, au bout d'une demi-heure, personne n'a pris de photo. Va-t-elle vraiment pouvoir manger du yakiniku? Puisque c'est comme ça, Kamata se rend au café costume Candy Fruit Strawberry. どうやらこの辺みたいなんですけど、すごいピンクピンク、可愛い女の子がいっぱいいます。ここです。こんにちは。こんにちは。はじめまして。今日はありがとうございます。いいえ、こちらこそありがとうございます。私鎌田と申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ナツと申します。ナツさん。はい、なっちゃんって呼んでください。なっちゃん。Voici Natsu-san qui nous a invités dans sa boutique. Ce qui attire en premier le regard est bien sûr le cosplay. よろしくお願いします。可愛いですね、服は。ありがとうございます。すごい。
今日はですね、火曜日はフリフリロリータの日なので、ロリータの衣装の中から私は今日はこれを選んできています。なるほど。 Le thème du cosplay change chaque jour dans ce magasin. On peut profiter d'une ambiance différente selon le jour où on y vient. ここはどういったカフェなんでしょうか？ですね、はい普通のメイド喫茶と違うところはですね、コスプレ体験がコスプレ体験女性のお客様限定なんですけども、着てみたいですもんね。はい、ちょっとなかなか着る機会ってないと思うので、そうです、ないです。1着1000円で貸し出してまして、ここちらにたくさんありますね。はい何種類ぐらい、何着ぐらいあるんですか？70着ぐらい？70着。ご用意してます。そうなんだ、すごいですね。はい。Il y a toutes sortes de costumes. Ça va de celui de Pom Pom Girl à ceux de persos d'animé, en passant par le fameux Sailor Fuku. Il y a d'ailleurs des clientes qui viennent de très loin pour porter les habits de ce magasin. でもすごく可愛い子がたくさんこちらにはいいっぱい写真がありますけど、何名ぐらいいらっしゃるんですか？今18人ですね。 D'ailleurs, les filles qui travaillent ici ne doivent pas faire plus d'1,60 m. 撮影もコスプレキャスト撮影っていうのがわあ5分間本当だ1000円でできるんですけども、着てる衣装によってはい制服だったら学校のお席で撮ったりとか、そういう背景もこだわって撮影ができるっていうお店になっております。じゃあこの背景ではお姫様な仕様で撮るとか。はい。 Il y a en plus 6 décors à thème, dont la chambre de filles et la salle d'examens médicaux. Bref, c'est un trip bien otaku. ナツさんにですね、はいちょっと質問があるんですけれども、はい。私すごく写真を撮られるのが苦手なんですよ。ナツさんお好きですか？私はまあ好きですね。好きですか？ Heureusement, Natsu-san est là pour nous donner conseil afin de prendre des poses bien kawaii. やっぱり笑顔がいいと思います。笑顔私もなかなか表情筋がすごい硬くてですね。プルプルなっちゃいます。笑顔がなかなか作れないんですけど、はい表情が硬いとちょっと緊張してるのかなみたいのが写真でも見えちゃうんで、ポーズとかありますかね？なんでしょう。よくやるのはハート型を手でこれ作るとか、なんか猫耳とかつけてニャンとか。にゃん。やったこと可愛いこれはすごい可愛いねこれはすごい可愛く見えるかもしれない。 À présent, elle va nous apprendre comment prendre des photos pour un vrai cosplay. さあどうでしょうか？かわいい。初めて見ました。女性の方もいらっしゃるっていうのはすごくよくわかります。楽しいですよね。瞬間にはいっていう。やっぱりこういうのを着るのは女性の憧れだと思うんですよね。ねえ楽しいですね。どんどん着替えたくなっちゃいますね。はい。 Bon, on est parti pour un briefing en bonne et due forme. じゃあなつさんポーズをちょっとポーズ教えていただきたいから見せてください。そうですね。じゃあなんか小道具を持ってたら顔の横に持ってくるとか、ギュッて締めるとか。可愛いと思います可愛い。ここに持ってくるとか。はい。クマさんだったらクマにチュッてやったり。ちょっとクマにチュだと。ああ、なるほど。なんで笑いが出るんでしょうか。おかしいこと可になってますけど愛いですよ。。Natsu est vraiment très forte pour ça. Kamata a encore beaucoup de progrès à faire pour atteindre son niveau. はい、今度は制服です。これは普通の学校の制服っていうよりもアニメの制服ですので、こんなカラフルな色でこんなリボンでこんな感じになってますね。えこれすごい可愛いですよね。どうでしょう。 On va voir maintenant de quoi Kamata est capable en cosplay.
ついにメイド服です。見てください、これ初めて着ましたよ。かわいい。これをつけるとお姫様になった気分になるんですよ。メイドなんですけどすごい。見てください、このフリフリ。これ3枚になってて、この1枚とこれを着て、この間にこれを履くんです。それでこれが完成するわけですね。Elle est toute émue de porter ses premiers vêtements de maid. À présent, elle va tenter sa chance dans Akihabara. 鎌田ちゃんいっぱいコスプレしてましたが、実は私もコスプレしたことあるんです。一番お気に入りはですね、アニメのキャラのコスチュームを着て、着たことがあるんですけど、それでちょっとプリクラを撮ったりなんかしちゃったこともあります。さて、いよいよ秋葉原の街で実験開始です。一体何人の人が鎌田ちゃんを撮影してくれるんでしょうか。大好きな焼肉のために鎌田ちゃん頑張って。Retour au même endroit pour démarrer le jeu. Kamata tente la pose cœur qu'elle vient d'apprendre. Personne ne s'intéresse à elle. Mais soudain, un homme la prend en photo de loin. Au bout d'1 minute, Kamata a gagné une tranche de yakiniku. Peu à peu, des gens s'approchent pour la prendre en photo. Il commence à y avoir du monde. Au bout de 20 minutes, ça continue à marcher. Une jeune fille s'approche rapidement. Pas possible, Kamata aurait une fan ? Et voici Kamata qui donne des explications. En fait, la jeune fille voulait juste demander son chemin. Et la limite de temps s'écoule. Kamata n'a toujours pas été assez photographiée. Kamata, il faudra que tu prennes sans faute ta revanche. Est-ce qu'un jour tu auras enfin droit à ton yakiniku à volonté? いやー、なかなか思い通りにはいかないもんですね。秋葉原はとてもコスプレしている人が多いので、次やるときはですね、もっともっと派手な格好をして秋葉原で立つことをおすすめします。次は頑張ってくださいね。続いてはサイバーアーツのイベントを取材してきました。バンジュー、レポーターのシラです。 Aujourd'hui, notre reporter est la pétillante Shira-chan. Elle travaille comme mannequin pour la mode. Elle s'est rendue au musée d'art moderne de Tokyo. C'est ici que se trouve l'exposition Cyber Arts. Ce sont des œuvres qui utilisent la haute technologie. Lors de cette exposition mondialement connue, 50 œuvres d'artistes sont présentées. Voici celles de créateurs australiens. Lorsqu'on tape sur le clavier, ce ne sont pas des lettres qui apparaissent, mais des insectes. Et ça, c'est une queue mécanique. On peut même la porter. Pas de doute, c'est bien une queue. Le but de l'artiste était d'offrir aux gens la possibilité de ressentir les sensations que peut éprouver un singe.
入れてみましょう。入れてみましょう。どのぐらいですか？いっぱい。1センチぐらい。 Sur ces feuilles sont imprimés des yeux. Et lorsqu'on les insère dans ce tronc, voilà ce qui se passe. あー、すごい。パチパチまばたきしてみる。すごい。ゴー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 。ほら、来ましたよ。皆さん。来ました。すごい綺麗ですね。C'est le leader du groupe Meiwa Denki qui présente ici ses instruments faits maison. Bonjour. Bonjour. Je m'appelle Nobumichi Tosa. こんにちは。すごいですね、フランス語。はい。どういう発想でこういうのは思い浮かぶんでしょうか。まあ楽器なんですけど全部、はいこうコンピューターの中だけでやる音楽でちょっとダイナミックじゃないんですね。で僕は楽器の持ってるこう生の迫力みたいなのを機械と合体させてできないかなと思って作った、まあ、新しい楽器たち。では、はい。こちらは何ですか。これはですね、オタマトーンという楽器です。はい、セタンオタマトーンですね。はい。オタマトーン。はい。楽器なんです。はいはいはい。ちょっと音を出してみますね。はい。これね。こんな感じですね。すごいですね。はい。まずはこの尻尾スイッチをつまんでみてください。このようにつまむと音が出ます。これをプッシュ奏法と言います。このプッシュ奏法のまま指を滑らしてみてください。これをスライド奏法と言います。このお口をパクパクさせてみてください。これを口パク奏法と言います。これを組み合わせるとこのように面白い音が出ます。Et pour finir, voici la dernière création que nous allons vous présenter cette fois-ci. Regardez bien. On pose des fils électriques sur le visage des visiteurs. En fait, grâce à cette machine, on peut reproduire des expressions faciales. On ajuste un son à un courant électrique transmis au visage par les fils et on obtient ainsi une vraie symphonie faciale. En fin de compte, on fait tous les mêmes grimaces. Voici son inventeur, Manabe-san. Il va nous faire une démonstration avec sa complice d'aujourd'hui, Shira-chan. Elle va expérimenter à cette occasion la douleur du courant électrique. ところで、なんでこれは思いついたんですか。自分の笑った顔を誰かにコピーできるかなと思って。なるほどね。これ音も鳴るんですけど顔が動くと、だから表情で音楽を作るってこともできるし。あ、そうなの。痛いだって。いや、痛いだって。ちょっとコンタクト。そうですね。これをちょっと。これ何ですか。電流。これは今音量というか。動いてる？痛いですよ。ほんのちょっと動いてます。どこ。口が少しだけ。これ痛い。無理。Comme ça peut se révéler douloureux, on ajuste soi-même le niveau du courant. Mais s'il est trop faible, les expressions changent peu. 3、
2、1、はい。痛い。あ、痛い。痛い。Comme elle est plutôt douillette, elle a baissé la puissance du courant électrique. Ses expressions faciales ne sont donc pas très influencées. じゃあお疲れ様ですどうです？取れました？いいの。痛い。痛すぎる。シラさんの体当たりレポート本当にすごかったです。プロ根性ですね。モデルさんなのに本当にすごいです。私も見習わないとですね。さて本日のジャパンイモーションいかがだったでしょうか。また来週もお楽しみに。バイバーイ。Venez en découvrir toujours plus sur le site web de Japan in Motion. On attend vos retours sur l'émission.